ucide. Maria Santa, co grando! Sergio, movite, che xe un ragno enorme! Fa un'altra ragnatela e te scateno una guera che gnanca te la imagini. Sergio, no te par de esagerar un pocheto? Armarse in sta popò de maniera par copar un ragno. Arremengo el me fa anca pecà, poareto. In fin dei conti, Sergio, ragno porta guadagno. Ah sì? Porta guadagno? No la gavevo mai sentìa questa. Ragno porta guadagno. Oh. Vecia, no xe rivà gnente? Gnente. Rimborso dee tase? No. Un asegnin? Gnente de gnente. Scolta, beo, gavemo spetà 6 mesi. Ti ga magnà, ti ga bevuo, te go regalà parfin un telefonin. Ma ti guadagno no ti ghe ne ga portà. Ti sa cosa che te digo? Adio!